Salam alaikum. اليوم غادي نديرو un petit rappel على les politiques économiques. Donc غادي نشوفوا la politique conjoncturelle, la politique structurelle وكل politique شنو هما les composants ديالها. علاش؟ حيت هذا الكور كما تنقولوا هو لو كور ديال ليكونومي ديالنا. دونك الا كنا فاهمين هاد لي بوليتيك مزيان كيسهل علينا نكملوا في الكور وداكشي اللي كيكون قبل ضروري حتى نكونوا فاهمين لي مارشي les agrégats, le chômage et l'inflation. Donc, أول حاجة عندنا هي la politique économique. Donc, à quoi sert la politique économique ou شنو كنقصدوا بهاد la politique économique? Normalement, la politique économique est l'ensemble des décisions ou les actions mises en œuvre par l'État pour lutter contre soit le chômage, soit l'inflation. Le cours donc, ce sont des décisions. Le cas de le coronavirus, etc. Donc, tant que l'État a décidé de c'est une décision pour lutter contre l'inflation. Les prix la CNSS a 2000 dirhams par personne, donc, c'est pour lutter contre la baisse du pouvoir d'achat. Donc, l'État a des mesures ou des actions pour le pouvoir d'achat et les équilibres macroéconomiques. Donc, pour comprendre les politiques, les politiques politique structurelle, la politique conjoncturelle. Donc, la politique structurelle, c'est partie 4. Développement. يعني هادشي اللي كدير l'État باش تقدر انها تحاول تغير البنيه الاقتصاديه ديال البلاد. دونك الى اون ريلاسيون افيك لا ستركتور ايكونوميك كما كنا كنقولوا لو ماروك في الثمانينات ولا في التسعينات ولا دابا ما جاش وتبدل غير هكا. كانوا بعض السياسات الاقتصاديه ولا السياسات البنيويه او الهيكليه اللي قدرت تغير المغرب من بلد فلاحي 100% لبلد فلاحي وسياحي. دابا ولينا كنهضروا على بلد في اطار التصنيع ولا في اطار انه يزيد لي زاندستري عنده في لو بيي ديالو. دونك اللي كيهمنا حنا في هذا الكور هو لا بوليتيك كونجونكتور. ولكن باش ما ننساش غنعطيو ان بتيت اكزامبل هنايا بحال بلون ماروك فير اولا الباي. Ça ce qu'on appelle le plan d'accélération industrielle. Donc, plan Maroc vers le plan d'accélération industrielle, ça rentre dans la politique structurelle du pays. Le plan Maroc cherche à moderniser le secteur agricole. Lorsqu'on dit moderniser, c'est-à-dire que nous le secteur agricole, le goutte à goutte, donc il y a des méthodes d'irrigation qui vont être changées pour développer la structure ou le secteur agricole, la structure agricole au Maroc. Plan d'accélération industrielle, c'est pour encourager les grandes industries du monde entier en implantant le pays. Ça rentre même dans le cadre du plan d'émergence. Le plan d'émergence, normalement, le plan, les métiers mondiaux, le Maroc, les industries aéronautiques, etc. D'abord, on fait la politique conjoncturelle, il y a le corps du sujet de l'annulement, et la politique monétaire, et la politique budgétaire. Donc, nous avons la politique monétaire, c'est la banque qui veille sur la politique. Alors, le maître de la politique. Donc, la banque qui décide soit c'est une flux, soit
كتنقص الفلوس على حساب لو بوزوان ديالها ولا على حساب لو بوزوان ديال ليكونومي ولا لو بوزوان اون ليكيديتي. كما كنقول لكم لا ليكيديتي هي السيوله اللي عندي في المارشي، ماشي عدد الفلوس اللي عندي في لي بنك. نو، هي لا ليكيديتي هي السيوله اللي ديسپونيبل في لو مارشي. يعني كنقولوا مثلا كاينه 700 مليون ديال الدرهم في لو مارشي، دونك 700 مليون ديال الدرهم سيتير ليكيد اون بو توشي. مي مثلا القيمه ديال لا ماس مونيتير في البلاد مثلا هي مثلا 100,000 مليون ديال الدرهم باغ اكزومبل. دونك ماشي ديما الفلوس عندنا كاملين اي سون ليكيد، دي فوا تكون عندنا الفلوس مي اي نو سون با ليكيد. سي بور سا لا بانك كتحاول تقاد هذيك لا فارياب ديال ليكيديتي. لقات لا ليكيديتي ناقصه كتحاول تزيدها، مي ما كتحاول تزيدها عاوتاني بزاف، ولا لقاتها زايده بزاف كتحاول تنقصها، مي عاوتاني ما تنقصهاش بزاف. علاش؟ حيت لو فيت انها غتزيد لا ليكيديتي في المارشي il va permettre aux investisseurs d'accéder au crédit. الا الانفستيسور وصل للكريدي كيقدر انه يزيد في لي انفستيسمون. دونك هنايا عاوتاني عندنا دو تيب، عندنا جو ستوب، هنا عندنا عاوتاني دوطخ تيب اللي هي رولونس ريغور. دونك في هاد لا بوليتيك مونيتير عندنا جو ستوب، في لا بوليتيك بيجي عندنا رولونس ريغور، اولا ثاني هنا ممكن يكون عندنا جو ستوب وثاني ممكن يكون عندنا رولونس ريغور. حيت جو هي رولونس، ستوب هي ريغور. جو on cherche à lutter contre le chômage. Par exemple, dans la politique monétaire, la BAM a décidé de baisser le taux directeur, ce qui va impacter le taux d'intérêt sur le marché bancaire. Donc, et si seulement ce taux va baisser, donc les investisseurs vont accéder aux moyens de financement. Donc, ils vont faire des investissements. Ces investissements, ils vont recruter des gens en chômage. Les réduire le taux de chômage et en même temps, ils servent la croissance économique. Le cas de stop, la banque cherche à maîtriser l'inflation. Maintenant, en cas de la surliquidité, c'est-à-dire que le flux est bzaf. Donc la banque va décider de la liquidité bancaire ou la somme de la liquidité qui est dans le marché. Donc, on va dire la réserve monétaire, on va dire le directeur, تقدر تفرض على لي بنك انهم يشريو من عندها لي بون دو تريزور او لي دوفيز افان ديبونجي. ملي كنقولوا ايبونجي هي فاش كناخذ ديك البونجه مثلا وكنحطها وسط الماء، دونك هذيك البونجه كتاخذ هذاك الماء، دونك اون فا ايبونجي لا ليكيديتي نحيدو لا ليكيديتي et en cas de besoin on va injecter la liquidité. C'est la même chose pour la politique budgétaire. عندنا relance وعندنا rigueur. هنايا ماشي la banque qui fait la politique budgétaire, mais c'est le gouvernement. L'abréviation est GOV. Donc le gouvernement ou الحكومة كما كنعرفوها حنا كاملين هي اللي كتحكم في لا بوليتيك بيدجيتير، هي اللي كتقرر تورينتي لو بيدجي ديالها او الميزانية العامة ديالها، سواء انها تحارب الشوماج سواء انها تحارب لانفلاسيون. إلا بغات تحارب الشوماج كدير غولونس، سيتادير كتزيد في لي ديبونس ديالها وكتنقص من لي غوسيت. ملي كيسمعوا لي ديبونس اي لي غوسيت، هنا لي ديبونس هما المصاريف ديال الدوله كتحاول تزيد فيهم، مثلا كتزيد الناس في لي سالير ديالهم، او لا مثلا كتزيد في لا شارج دو كومبونساسيون، او لا تقدر مثلا دير دي زانفيستيسمون. الا دار دي زانفيستيسمون غادي تخدم الناس، غادي تقدر انها مثلا تزيد في لا كرواسونس ايكونوميك، تنقص من الشوماج اكسيتيرا. باغ كونطخ نقص من لي غوسيت، الا نقصت من لي غوسيت انك كتنقص من الضرائب. كما كنعرفوا لا برينسيبال غوسيت دو ليتا سو سون لي غوسيت فيسكال. ملي كنوصلوا لي غوسيت فيسكال كنشجعوا الناس يجيو عندنا يديروا دي زانفيستيسمون، كنشجعوا حتى لي زانفيستيسور ناسيونال حتى هما يديروا دي زانفيستيسمون. دونك كنحاولوا نحاربوا الشوماج وكنحاولوا نوصلوا لا كرواسونس ايكونوميك. بوليتيك دو ريغور سي لانفيرس دو لا بوليتيك دو رولونس. دونك هنايا كنزيدوا لي ديبونس وكنقصوا لي غوسيت، هنا العكس كنقصوا لي ديبونس وكنزيدوا لي غوسيت. دونك هنا l'État cherche à lutter contre l'inflation. كتحاول maîtriser l'expansion économique afin de baisser les revenus, afin de maîtriser l'inflation. D'abord, il faut sur la politique monétaire.
أهم حاجة عندنا في لا بوليتيك مونيتير هما لي انسترومون أو لي أكسيون de la politique monétaire. Donc, les définitions, etc. qu'on a un petit cours, il est déjà des définitions, mais nous allons un rappel باش نتفكروا كيفاش fonctionne la politique monétaire. عندنا أول élément اللي هو réserve monétaire obligatoire. Réserve monétaire obligatoire, c'est-à-dire que la banque oblige les banques انهم يحطوا لنا une somme d'argent. علاش؟ حيت la situation du marché change. Donc, regardez la situation du marché. On peut avoir deux situations. Soit une situation de sous-liquidité, soit une situation de sur-liquidité. Nous avons sous-liquidité, c'est-à-dire que l'offre liée à la demande كثيرة. Donc, الناس اللي كيطلبوا الفلوس أكثر من الناس اللي قادرين انهم يعطيو الفلوس. هنايا سي لانفيرس. l'offre كثيرة، la demande قليلة. Donc, شوفوا سميات اللي هو مثلا كنسميوه excédent. Excédent de liquidité, حنا كنسميوه besoin. De liquidité. غالبا حنا في المغرب تكون عندنا هذا الكا ديال besoin de liquidité. C'est toujours un besoin de liquidité. Donc غنشوفوا هنايا comment il fonctionne la réserve monétaire obligatoire. Donc هاد la réserve normalement تقدر تطرح في les deux situations. Donc إلا كان عندنا فلوس قلال la banque en tant que maître de la politique monétaire elle va décider de baisser la réserve. علاش baisser la réserve؟ حيت باغ اكزومبل لي بنك حاطين عندي 100 مليون دو درهم، انا كنشوف لي بنك محتاجين لا ليكيديتي، دونك هذيك 100 مليون دو درهم غادي نردها مثلا 80 مليون ديال الدرهم. دونك هذيك 20 مليون ديال الدرهم جو في لانجيكتي في لو مارشي مونيتير باش هاد لي بنك اللي كاينين هنايا يقدروا يديروا لوفر لهاد لا دوموند ديال لي زاجون ايكونوميك. هنا سي لانفيرس، كنلاحظ بان لي بنك عندهم فلوس كثار بزاف، دونك لوفر موجوده ولا دوموند ديال لي انفيستيسور ولا لي زاجون ايكونوميك il est un peu faible. Donc, quand on a la banque, on a la réserve. Donc, on va dire que la période de surliquidité et je veux redonner en cas de sous-liquidité. Mais tant que la banque a besoin de nous. علاش غادي نقص؟ باش نتفادى داك لو سيناريو ديال ان لي بنك عندهم فلوس كثار غيبداو يفرقوا في الكريدي بزاف غيطلعوا لي بري. Donc, on trouve la situation où nous devons lutter contre l'inflation. Donc, on lutte contre l'inflation, on lutte contre lutter contre le chômage. Donc, après, nous avons le deuxième instrument, les très important pour les taux directeurs. علاش هاد لي دو انسترومون حطيتهم هنايا؟ حيت ريزيرف مونيتير سوا كيزيد سوا كيتنقص في لي دو سيتياسيون اللي كنستعملو بنفس لو نوم، يعني غنبقى ديما نسميها لا ريزيرف مونيتير اوبليغاتوار او لا ريزيرف مونيتير او لا ريزيرف اوبليغاتوار. دونك كاينين ثلاثه ديال السميات ça revient au même كما كنقول. réserve monétaire obligatoire هي لا ريزيرف مونيتير هي لا ريزيرف اوبليغاتوار. دونك عندنا عندنا الطو ديريكتور. Taux directeur normalement, tu vois qu'il s'appelle بنفس le nom ou بنفس la manière. Par exemple, الفلوس عندنا قلال. دونك لا بنك شنو غادي تقرر دير؟ واش غادي تغلي هاد الفلوس ولا غادي ترخصهم باش يقدروا الناس يشدوا لي كريدي. دونك هنا نورمالمون غادي تنقص من لو taux directeur afin d'assurer aux banques donc le moyen de refinancement. Par contre, هنايا غادي تحاول تزيد في لوطو ديريكتور باش تغلي على الناس لاكسي لهذوك الفلوس pour éviter
l'inflation pour lutter contre le chômage. Donc, on a des crédits. Et là, j'ai le cas ديال 2% 1,75% décidé par la banque باش انها تعاون لي جون يديروا دي بروجي ديالهم في المجال الحضري 2% وفي المجال القروي 1,75. Ça rentre presque la même politique. دابا شنو غادي ندوزو نشوفو؟ غادي ندوزو نشوفو les autres instruments ديال la politique monétaire.